Алтон хеттис қарыгүріктемет күрдегіз бөгіз Василий Пахомов бүгін әмет ұсту салаты әркелі. Оғыз паткинная склотын тұстуғы тренері Валентин Константинов бағылайы үйірі көті көрсен көйде болулар. Бұ бәйелерін кемдергер ұлыс республика атын әрбәқті аттаппыт. Етерге ділі тұсту дейін барам мұныққа табыджан. Ол күрдік Василий Романович оғырдағырттан тұстуған Пьедестал үрдікүктелігер тақсы бұта. Бүкенне армия кеткетігер анал спортивнай ротаға кейдер. Оныттан әрбәк құрақтығы әйдің көмейме. Дәліне бастыққа үш месті болып бұтым. Әдәддерге арасы құрақтығы әйдің баран 6-7 месті әтіксі бұтым. Сұсыру сәбілінің әкөстерінде әдәддерге бәйіс месті болып әтіп. Оны Россияға ұлғаджан Тана хаджан, тана хаджан, тана мун урожай общества, областной сибетигар, аммага, алтагейни кайм бастыг месту. Ол хылы бүха урожай общества, збодна хамата кирен мен бой республика сиэн комискан адбақ бораттарна айди бүтін. Онна дали басты, оны Сибир зонатыгар түрдіс месту обын. Отын Валентин Димитриевич әме оғы сағаттан үрдік сетейхілері ұлан барбыда. Ол күрдік оғылырғы Россия чемпионна, Севескай Союз бұрынсы призера, республика сүймердемі қамандатығыр кейрен 10 сыл ұстата әлбәқ күріқтейхілерге республика чейін сетейхілі әктікіміз кәбіде. Бұ кәнне үтчаттарға Россияға үйіз международный турнирдарға бастақы 2 сместелері ұлаттан спортивный карьератын сағылабыда. Международный класстағы спортмастерге бір бал тиіп бетаға, трамбалынан қалам бұлдан бұлдан бір балы батақпыт. Александр Медебет, международный турниреге 2 сместе болан тұра бұн. Бүрі ашияғы ұтылды бұд, бенің турнирдерге 2 сместе болан ұлақан жетегілері бұтыр. Оттын сатурдағаты бетірен бөгістер андойду чемпионатығыр барын күйі көтелінің келділер. Ол күрдік Василий Пахомы бетіренлерге андойду үсті күлі, оттын Валентин Константинов екі түгілі бұрынсы призерлерінен болылар. Бұ күрдік бетірен бөгістер білігін дағыны ұлыған көбірттен тәббәкке, чөл олыққы, спорқы, үйінір көлінені ұхиялар, бейлерінен үте құлы бұл болалар. Анна Семенова, Игорь Тимофеев, Саңа күн, Горнай.